A Moro te piaxe sicuro sta barzeta, te conto, a mi me piaxe, ma no te digo, varda. Alora, te digo, lì l'è un manicomio. Varda, sta qua l'è na barzeta fine. E lì l'è un manicomio, no? Alora te sa, lì a recezion, e qua l'è un... Ah, no, so mia mi sta qua. Qua l'è un condominio, lì l'è un manicomio co a recezion, te sa, la mura. E qua l'è un condominio. Tacà proprio. Tacà. Mi no so sta qua. Tacà a mura l'è le imondizie del manicomio, no? I bidon, te sa. E qua l'è el condominio, e te sa, lì i mati che circola a l'aria aperta cusì. E l'è na femena, no, che drio stender sul condominio i pani, no, par sugar, no? Ti, e se sposta, se sposta, te sa, e i fila là. Ti na volta, oh. La femena? Na volta, oh, ti la casca dentro, tute le gambe alte, sul bidon de imondizie, no? Forse là, dentro tre mati che gira. Varda, fa cosa sucede. Varda, ti se vicina, ti se vicina. Sta qua co le gambe alte, ghe verde le gambe. Ti, mi no me par che sia na figa da butar via sta qua. Varda, dai, mi no me par che sia na figa da butar via.